Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Navluf dawqcawq puq ma de aerlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byanguq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Paerjawr deuq maqaer, hawjawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer, dawqcawq ma arlawq de. Covid 19 nargawr baqdanae yayanr mae. Aerlawq khawf yurgar aqbi guiqlanq, Miqyaer-anr tanqshar-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr jan-awq. Arlawq khoerjeq sanqbof dzaw-eu, hangar hannya dzaw nyani khawf ni-euq aqguiqlanq shar caw yawq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma, uqshawq kawv laqkhaq caer-awq. Iqnan, Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. ยาโคบและเอซาวคืนดีกัน arlawq. Teu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq aqdui dawqpae taqduq jeq mae arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aqjeq laer-a laer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณของพระเจ้า Teujeq aqjox-aer Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu aernar, aqgeu mae. Miqyaer-euq dawq dzaw-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, sarkir kamq-eu, navbif-awr damq-eu jeq jav-eu heulof-aer mr nar, muiq-eu duqcir ircuf-anr toeqpuf ghae-eu laer, arlawq, aqdui-euq daefzir lavzif-eu jeq, lavmuiq-eu jeq, lavpar-eu jeq, lavshawr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq deuq-aq, Yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu noeq-eu sawr-eu mr-eu shar-eu yawqjeq navluf yaerbof-anr dawqpae yataq-a de. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq garkawv dzawle arlawq. เรื่องเกี่ยวกับยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้า Khoergar nae dzawgeuf-eu aqjeq jeq dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, aqdui guv-eu Miqyaer siqnya-awr cawba-eu laer dawqpae jawrluf-eu mae. พระเจ้าทรงสถิตอยู่ใกล้เรา และรู้ว่าเรากลัว พร้อมที่จะช่วยเราเสมอ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guv-eu jeq-euq jaqmyawf-anr maqtawv lerni Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. อย่าเชื่อการโกหกของความกลัว แต่จงอธิษฐานกับพระเจ้า Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer tsaqler dzoerlerni gharduq arpoeq bif peuq-awq. จงกล้าจ่ายราคาเพื่อการคืนดีกับผู้อื่น Yaqkov Ersawr-anr jeqzaq armyav mawr bif-eu bif-aq laer. Ngaq yar yaef tser mawr dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer-anr dawq ghaq-euq nar, maqdawq ghaq nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav. ถ้าเราปล้ำสู้กับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่เราสู้ไม่ได้ Miqyaer-anr dawq-eu laer-eu aqjox dawq gar-aq, guiqlanq shar-eu pawnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu pawnae, yaerbof yaerdawq gui-eu pawnae arlawq, Miqyaer-anr dawq nya mae de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tanqpuq-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqguv ni dzoer peuq-eu mae. คนที่พบกับพระเจ้าแล้วกล้าเผชิญหน้ากับผู้อื่น Arlawq, Yaqkov guv saef-eu khoer Miqyaer naeq-aer tanqpuq-eu mirnae, aqyawf guv-eu, aqyawf ardov, aqyawf-euq ardov Ersawr-anr tanqpuq peuq-eu mae arlawq. Nar heu jan-aq, aqduimaf aqjeq garkawv dzawle laer, Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq arlawq, ยาโคบและเอซาวคืนดีกัน Teumirnae heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 33 lafkhoer anr-eu mae arlawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32 aer-eu, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awq. Teumirnae, tsaqler dzoerler-eu jeq-euq lafkhoer-aq, iqbax pyaeq-eu jeq ya anr, nuima nanqyuni ghae-eu jeq ya anr, ghawqshaq gaq-eu jeq ya anr nga. Aqjeq mirnae maqtsaq maqdzoerler-eu nga laer aernar, haeq heu smr jeq maqanr-eu mirnae laer khawf aernya-euq mae arlawq. Mirnae, Yaqkov hawr-eu Ersawr aqyawfnyaf hawngae tsaqler dzoerler nya paq-aer maqghae-a. Arlawq, Yaqkov, arlawq, 20 khof dzeurlaf ngae, aqyawf-euq ardov Ersawr-anr jaqmyawf myawf-awr maershuir shur-awr nae, Ersawr ghaq nuima paer-awr nae, aqda shir nar, nawr jir bishir caw ma laer lmq-eu mirnae, aqyawf guv-eu mirnae caev mae. Caev-awr nae, aqyawf aqghoe jawrgar 20 khof byanni caevjawr-ir-aq, 14 khof-aq, maqhuiq maqnyir sheuq-eu gharduq, nar khoertaf nar 6 khof mawr-awr nae, aqyawf aqghoe nae caev-eu laer caev ngae tiqjawr maqcaev dzeur nya bi tae mi-awr nae, khoergar khawfni-eu lavtsaq-awr nae uvler-euq mae. Nar uvler ngae tiqjawr, Ersawr guv-eu khoer-aq, Laqbaq-anr guv-eu navmaqtser guv lawr nga. Arlawq, aqgeu deuq aqgeu maf aqgeu gar bi can-eu laer nar, khoerdeuq bi ir jir-awr nae, khoerngae mir, aqyawf Miqyaer naeq-aer dawq-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-euq shaqpyaq myav-anr bi toeqciv-awr nae kuirgar ga-ir-aq. Khoernar aqyawf can ngae-aq, maqpar hawmuiq-a. Maqpar hawmuiq-eu khoer aqjeq mirnae, shaqpyaq myav-anr toeqciv naeq-eu jeq Miqyaer nae maqbi caev-eu laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf caev-eu laer taef pyawq-eu beu. Aqjeq mirnae caev-eu yawdoer jeq mr-eu laer taef tov-eu mirnae lawr. Teumirnae yawdoer maqbi mr maqbi caev-eu laer hawr nae, aqcawq hawdoer paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar laf, hawdoer paq-aer ghae-eu jeq khawf pyeuf-a. Nawr bi aer doer haw ma. Yaqyo li laer, yakhawf maqdawr nya-ir, jirbaq maqdawr nya-ir, jaqmyawf maqmyawf nya-ir. Hae, Miqyaer nae toeqciv-awr nae, Miqyaer nae toeqciv-eu mirnae, maqpar caev-a. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq maqpar mr-a. Arlawq, toeqciv-awr nae khoerngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf hawr nae dovlar mae arlawq. Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae Miqyaer nae dawq nar, nymr pov-aq, ardov Ersawr-anr dzoer ma laer nar, aqyawf-euq paeqzaq maqzaq laeqhmq mae arlawq. Teumirnae haeq iqnan aqyawfnyaf aqjox dzoer-awr aqjox tsaqler nga laer dzawgeuf-eu jeq haeq yawkawr kawr ir ma. Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, tsaqler dzoerler ni gharduq nuikhaq hawr-eu nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. ต้องมีความกล้าและความถ่อมในการคืนดีกัน Maqtsaq maqdzoer-eu teu, nuima baw-eu, nuima nar-eu, nuima jav-eu, nuima paer-eu teu, tsaqler dzoerler ni-aq, haeq kharcuiv-eu heu nyiq jeq ya anr nga laer mawrlar. Tiqdzerdzaq-anr nae nar, aqlaf jaqshir. Tiqdzerdzaq-anr nae nar, yawrzaq. Tiqdzerdzaq-anr nae nar, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq. Tiqdzerdzaq-anr nae nar, nuinanq nuiyu. Teumirnae, aqjox-aer teu nyiq jeq ya anr la laer, irnov hawma arlawq khoerjeq, aerkhawf haegar Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 1 hae laer taq. Tsawrcawv-aq, aqcawq tiq ghaq-iq maqtae-eu gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, aqlaf jaqshir lof-aer khaqduq ni ghae-eu mae. Arlawq, dzeurlaf ngae, Yaqkov aqyawf-euq aqghoe laqbaq nae bi tae maeq laf? Maqtae gar caev-aq khoer. Aqjeq mirnae aqyawf-euq lafkhoer maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, maqjir-eu jeq anr-eu mirnae caev-eu mae. Aerlawq hawrkhawf heupov-aq maqcaev ni noeqtsov taq-awr nae aqyawf nuima khaqduq ni, aerkhawf nuima khaqduq ni ghae khawf nuinanq nuiyu anr nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Teumirnae aqdui tsaqler dzoerler ni gharduq-aq, khaqduq ni dawrcoeni yangaeq peuq-a de. Aerlawq hawrkhawf nuinanq nuiyu ya anr-a, gaq-eu lafkhoer ghawqshaq gaq-eu nuima ya anr-a arlawq. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 aer-eu, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw-euq tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr-euq mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Yorhaq, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq aqyawfnyaf caev-a, Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae. Aerlawq hawrkhawf, yawshawr saflar zafkale-euq taf nar, aerma aqyawfnyaf aqjeq-aq guiqlanq dawqmaeq-a, guiqlanq dawqmaeq ngae, guiqlanq dawqmaeq nga laer, khavjeq ghae jeq mr nga laer, kuv nyaef ur-aq, kuv nyaef ur nae taqmaeq de laer katir naeq-a. Aqyawfnyaf aernaeq-a, aqsurghaq-euq dawq narhaq-eu, ya narhaq dzaeq laq, tsawrhaq-euq dawq laq, Miqyaer-euq dawq laq, ngamaf lawnmr-aq Miqyaer-euq dawq ya narhaq mae laer nar aqyawfmaf zanqler-a. Sanqbof hawq maqdzaw gor-eu gar, maqfuif nga haw-eu gar, aqjox-aer nuima khaqduq ni teulof ghae laf-eu heu aqnyaf teu. Nar aqyawfmaf pov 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 tser nga, dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur nae smr khof byanni jawr-eu mirnae nga lawr. Yeqsur nae jawr nar nuima khaqduq ni ghae jeq anrlar mae. Miqyaer nae tanqpuq-eu tsawrhaq nuima khaqduq ni ghae-eu jeq anrlar mae. Sanqpaq Yeqsur arlaq jaqshir mirnae, aqyawf nae cawqcawq ngae deuq tiqjawr arlaq jaqshir aqdui lafkhoer urler mae. De teumirnae, Miqyaer-euq zaq tsaqler dzoerler ni mrnya ma nae, aqjeq mirnae aernar, nuima khaqduq ghae-eu jeq dawrcoeni ngaeq-eu jeq urle-eu mirnae, aerkhawf dawrcoeni ya ngaeq-eu khoer aqjox ya ghae la laer, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 5 lafkhoer aer-eu, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Taef heugar yawf-eu ghaq Ersawr nga. Heugar awbyav uqduq tanq-eu ghaq Yaqkov nga. Aqjeq mirnae aqjox-aer Yaqkov Ersawr-anr uqduq tanq la laer tiqkawv lof-aer gui ghae ma arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 33 deuvzaq 1-anr nae, khoerngae, Yaqkov uqduq bafdir-awr hawghae ngae, Ersawr tsawrhaq 400 ghaq shuif-awr larluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Leraq, Laqgeqlar hawr-eu aqyawf-euq aqbur zaqkhav nyiq ghaq-anr zaqdeuq birnaeq-euq mae. Aqbur zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu aqyawfnyaf-euq zaqdeuq-anr maeqhu paw bijawr-awr, Leraq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq-anr ghanrcae bijawr-euq mae. Laqgeqlar hawr-eu Ngaq-euq zaq bijeuq bi urler-anr ni mirtsaq heu bif ma laer paraer taq-euq beu, Miqyaer aertaq-euq lof-aer pyeuflar taef-a laer, aqyawf nuima lafkhoer noeqzif taq-awr, noeqganr taq-awr, noeqkhaq lar-euq mae arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Arlawq, dzeurlaf ngae aqyawf nuima huiq-awr nae cae-eu khoer maqcae ghaq nya. Nymr pov-aq, nuinanq nuiyu anrlar ma laer aer-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqyawf-anr bif-euq mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 5 tiqpov khoer gui ma. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-eu mirnae, arsaq saqlar ngae Kaqnaq mirtsaq khoer aqyawf-euq jeqbir lof-aer pyeuflar-awr nae, aqyawf nuinanq nuiyu taq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo 12 ghaq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq pyeuflar-awr nae, iqnan keuvni Yaqkov-aq Miqyaer-euq tsawrhaq mae laer, aqyawf-anr hawgeuf dzawgeuf yawmuiq dzerdzaq-anr nae hawgeuf dzawgeuf duq jav mae arlawq. Teumirnae, gar ghaqkhaer Pawrluv-eu daefzir khawf hawma. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer, Miqyaer naeq-aer ngaeq-aer can nar, nuinanq nuiyu ngaeq-aer anrlar. Aqjeq-anr dur nga aernar, gawqjawq teu garmanr kaq gar jav ngae-aq, aqdui-euq lafma heu khawf maqanr-a teu arlawq. Ngaq-euq lafma hawr gawqjawq teu aqgeu huiqdzaeq-eu tsaq. Ngaq-euq lafma lawr haeq lawr. Aerkhawf ngaeq-aer le pae nar ngaeq-aer, awq-hu, ngaeq-aer le pae nar, awq-hu, ngaeq-aer le pae nar ngaq-eu hu. Miqyaer khawf teulof mae. Garmanr kaq gar jawr ngae-aq, Miqyaer-aq teunav nav-aer huiq-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf aqyawf-euq dawqpae ngaeq-aer le pae ngae tiqjawr, aqyawf-euq yawhuiq yamawr, aqdui-euq yawtir, aqdui-euq yawnyir siqduq lar-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur-anr maqhageuf ngae siq khoer-aq, arlawq, aqyawf Paqliqsaer geuf-awr nae Kalizaq geuflar-eu deuq-anr nyaef-awr khaeq-awr kuv-anr dawrnaeq saef khawf saef-a. Saqteqpaq aqyawf-euq baqmaf baqbur nae khaqlo baf-awr nae bibiq saef-a. Aerlawr khawf aqyawf Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae hageuf ghaq-awr nae, 1 Gawrliqtu sanqbof bof ngae teu ngae-aq, AD 55 khof-anr bof nga. Aqcawq aqyawf-anr ghaqkhaer nuideuq taf-aer nya dzaeqdzaeq-eu pyaev dzaeqdzaeq-eu ghaq laer aer-a. Aerlawr khawf ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawf aqjox kur nga. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq ghoe lafkhoer aer-eu, ngar teq dzaeqdzaeq-eu ghaqkhaer pyeuf-eu ma. Arlawq, aqcawq nae nodzae-eu aqcawq maeqnan daefle-eu ghaqkhaer ghaq le jeq nuinanq nuiyu arnavni anr nga arlawq. Haer khoertav maqghaq ni, 5 khof par dzeur ngae, AD 60 khof-anr aqyawf Erpersu sanqbof bof-a. Erpersu sanqbof bof ngae aqyawf aqjeq laer aertaq, Erpersu deuvma 3 deuvzaq 8 lafkhoer, tsawrshawr nuideuq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq. Tsawrshawr Kalizaq nuideuq taf-aer teqdzaeq-eu ghaq laer yawqhar yawqha kur-a arlawq. Aerlawr khawf aqcawq taf-aer teqdzaeq-eu garkhawf Miqyaer ngaq-anr kur-awr ngaq-anr zmq naeqlaf-eu mae. Nar, AD 65 khof-anr 1 Tirmorseq sanqbof bof ngae, 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 15 lafkhoer aqyawf aer-eu, aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq laer aqyawf yawf kur-a. Dzeurlaf ngae de, dzeurlaf ngae nymq-anr maqngeur lawr. Khoergar hawkeuv ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr heugar bilar keuv-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Teumirnae aqcawq zmq dzaeqdzaeq-eu ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqcawq navmaqtser nuinanq nuiyu taqnya de. Aerkhawf aqcawq navmaqtser khaqdzaeq dzaeq-eu ghaq mae. Sanqpaq Neqlor nae maqguv ni kawqlanr bitov-eu ghaq. Arlawq, dzeurlaf ngae aqyawf guiqlanq saflar paw myavbaef-a, siqnya ma laer dur-eu. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf myavnuiv nae myavghawv bi gaq kale-awr nae Sanqpaq Yeqsur bimawr nae guiqlanq gar bimr-aq, Yaqkov khawf ngeur mae lawr. Dzeurlaf ngae-aq, aqyawf-anr yawqha yawqha dawqpae taq-eu, yawqha yawqha maqngeur nar maqhaw mawr nya-eu. Aerkhawf Miqyaer aqyawf naeq-aer dawfle-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr yamawr-awr nae, aqyawf-euq daefzir parlar-euq gar yamawr-eu mae. Aqyawf-euq daefzir aqjox parlar nga, nuima khaqduq ghae-eu jeq anrlar nga, nuinanq nuiyu anrlar nga. Dzeurlaf ngae teu maqanr lawr. Aerkhawf heu anr-eu baqdanae maqmuiq-eu jeq byov tsaev jir laq laq aernar, maqbyov tsaev jir-aq de. Hae heu mae. Guiqlanq saflar paw artiv gorlar-eu Kalizaq geuflar-eu nae, maqmuiq-eu jeq tiqpov taef-aer maqbyov-ir ya. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, arlawr lawr-aer nuima khaqduq ghae-eu jeq anrlar, arlawr lawr-aer nuinanq nuiyu anr dzaeqlar mae. Arlawq aqdui Yaqkov-anr hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf kar-eu dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr pov-aq. Arlawq, Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-eu garkawv-anr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, arnavni muir-euq khawf, Miqyaer bi tsaq bi dzoerler nya-eu mae. แม้ขัดแย้งกันแรงแค่ไหน พระเจ้าก็ทำให้เกิดการคืนดีกันได้ Maqsiq nawr tiqghaq navnaeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq jav-eu lawq maqsiq. Or, heu-aq maqtsaq maqdzoer ler nya, ardzaeq-aer kan-a, ardzaeq-aer naf-a, ardzaeq-aer shaq-a, ardzaeq-aer yaf-a laer aer-eu khawf, hae maqsiq. Yaqkov hawr-eu Ersawr nar maqkeuv paq le. Ersawr-aq Yaqkov-anr saef-eu laer tae-a de. Aerkhawf ni hae, teunavni muir-eu khawf, saefle laer muir-eu khawf, bi tsaq bi dzoer ler nya ngae keuv-aq, nawr khawf noeqtmq khar za taef-a. Noeqtmq jeq anr-awq nawq nuima lafkhoer arlawq. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 19 aer-eu, maernmr tiq ghaq tov-ir-euq gar nuima bimuiq khoflar-eu-aq, zifdan ni ghae-eu meuq-anr deuvdzaq-eu navmaqtser shaq-awr, maernmr yawkaq caedzaq-eu jeq-aq, sanqpaq-euq nymr-euq larghov ghovkaf-anr dur-eu mae. Aqjeq laer aernya, maernmr nyiq ghaq yawkaq aer ma maqtsaq maqdzoer ler tov-ir-euq cae-euq khoer-aq, bi tsaq ler aer khoer-aq shaqdui dui mae. Maqawq-a, arnavni shaq-eu nga. Meuq tiq meuq deuvdzaq-eu navmaqtser shaq-a. Maqngeur nar sanqpaq-euq nymr ghovkaf darkawq zifdan ni ghae-eu smr nae ghovkaf kaftaq-eu gar uvler-eu lof-aer khoernavni shaq-a, zawr shaq-eu mae. Aerkhawf aqjeq-a laer aqdui dzawgeuf-eu jeq, arnavni muir-eu khawf Miqyaer bi tsaq bi dzoer ler nya-eu mae. Hae, Miqyaer Yaqkov hawr-eu Ersawr bi tsaq bi dzoer ler nya-euq mae arlawq. Zawr yaf-eu zawr shaq-eu khawf, Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 24 aer-eu, lawr-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-eu maeqshi yurtaq yaf-awr, nawq-euq aqyuif aqnyir naeq-aer tsaqler dzoerler ni jeqhu janr-ir-awq. Khoersanr mirtsa ghoflar-awr lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Hae, Yaqkov aqyawf-euq ardov Ersawr naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler lawnmr-aq, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq maqbi keuvle nya de. Aerma aqyawf-euq zaqyo khoer tsawrhaq 12 jeuq pyeuflar nya-aq, aqyawf-anr guiqlanq par bifnaeq nya ni-aq, aqyawf ardov naeq-aer yatsaq yadzoer ler-euq mae. Khoermirnae aqyawf artoeq bif peuq-eu mae arlawq. Tsaqler dzoerler ni nuinanq nuiyu anrlar. Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, huiq-eu baoq anr-awr ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-eu mae. Te khoerjeq, Yaqkov hawr Ersawr teu tsaqler dzoerler nya-euq aqjeq mirnae jeq la? Tiqghaq navnav aer-eu-aq, Yaqkov laejae-euq mirnae, maqngeur-eu nmr-aq maqngeur-eu dur, maqngeur-eu nmr maqngeur-eu dur laer aer-eu teu aqjeq aer mawf ya. Ngeur-eu paq laer arlawq. Tiqghaq navnav aer-eu-aq, aryamq ghawqmyanrni zmq-eu mirnae 20 khof zmq-eu nga teu. Aryamq 20 khof aryamq zmq-eu teu baqdanae tsaqler dzoerler nya-euq maqngeur-eu nmr-aq maqngeur-eu dur laer nar jeq aer mawf-a laer. Teu khawf ngeur-eu paq. Aerkhawf ngar noeq-a huiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq la laer aernar, Yaqkov Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mirnae, Yaqkov Miqyaer-anr dawq-eu mirnae, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-eu mirnae, Yaqkov Miqyaer-anr, ngaq ardov saeflar gar guv mir-a Miqyaer-aq, aqjox ghae paq nga cawba naeqlaf, bi tsaq bi dzoerler naeqlaf laer aqyawf nuima lafkhoer guiqlanq shar-euq khoer baqdanae Miqyaer nae bi tsaq bi dzoerler-euq mae laer jan nya. Aqmeq. Teumirnae nawr aqsurghaq naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav nar, khar ghaenya lof-aer nuima khaqduq ni aqlaf jaqshir lof-aer anr-awr, nuinanq nuiyu yawzaq lof-aer anr-awr nae tanqshar ir-awr, khaqduq ni nuima khaqduq ni ngaeqpeuq-awq dawrcoeni aqjeq laeq-ir aqjeq car-ir-eu la laer. Aryamq tiqkhaeq zmq par ghae nar, ardzaeq-aer maqzmq dur ni lawq. Tiqghaq navnav nuima cuiv taef-aer lavpaer taq khawf, tiqdeuq aqbur zaqguq tiqdeuq ja ja jawr-eu khawf le ma. Tiqghaq aernaeq nya-eu, ngaq nae naqliq smr laf paer naeq maqnga laf teu. Nuikhanr tiqshir laqkhaq tiq caer. Nar naqliq smr laf-aer ngar, ngaq nan byanni paer naeq laer, khoerghaq khanqsaer par anr dzaeq-eu lof-aer lawq. Nar tiqghaq par aer nya, ngar mar ngar dzaeq tiq khof khof lawni maqngaeq cawq ni jawrnaeq-eu khoer laer par aer nya le. Or kar kar-ir naeq paq-a lawq. Paer paer ardzaeq-aer taqjawr byawq. Arcuiv lawnmr-aq paer tsawqpuq tsawqpaer lar ngae lawnmr-aq, nyiq ghawq-anr nae lawr, aerlawkhawf ghoflar-awr nae, aerlawkhawf huiqdzaeq dzaeq ghaq aqjeq-a guiqlanq shar. Miqyaer-anr tanqpuq-awr, Yaqkov Miqyaer-anr tanqpuq-awr nae shar-awr nae tsaqler dzoerler nya-euq lof-aer, aergar Ardanqbae sanqbof deuvma 33 deuvzaq 4-anr nae, aerkhawf Ersawr Yaqkov-anr dzoer-eu laer caevghae-awr, Yaqkov-anr byarcuf-awr, maeqsaw saw naeq-euq mae. Khoernar, kawqlanr byacuf-awr aqyawfnyaf ngoer-euq mae. Eqsawr Yaqkov gar oekeuv-awr nae micaer bafdov-awr nae coer ghae mae-aq? Mar. Yaqkov teunav nav-aer guv guv shaq-aq, teunav nav maqguv ghaq lawr nga lawq. Eqsawr caev ghae lef-eu khoer-aq, banqbanq-anr taef le-eu kar kar le, micaer deuv le laer maqngeur lawr nga. Caev ghae lef-aer nae aqjeq aqjeq laer heugar aertaq-euq, caev ghae lef-awr nae, byacuf ghae-awr nae, maeqsaw saw ghae-awr nae, ngoer ka dzaq ghae ngaq jeq nyiq ghaq lof ir-aer tsawrhaq aqda ngoer-aer bu-a lawq. Ngoer paq ghae ngae ngoer taef-a. Heu teumirnae heu nuima cawv-eu nuima paer-eu ngoer-a laq, ghawqshaq ghae ngoer-a laq. Laqkhaq caer-eu ngoer nga heu-aq, arlawq laqkhaq caer-eu byacuf taq-awr ir-aer, armyawfni ngoer ngoer jawr-euq laer maqaer-a. Aerkhawf tiqkhaeq nawr nawr ngoer ngoer jawr-euq duq-a lawq. Byacuf banqbanq sawq sawq-awr nawr bo-eu, nawr jir lawr dov-eu, nawr lawr nyir-eu, laer jir-a jir. Nar, deuvzaq ngaq-anr par gui ghae ma. Khoerngae, Ersawr uqduq bafdir-awr hawghae ngae, zaqmiq aqbur deuq hawr-eu zaqdeuq-anr yamawr ngae narhaq-eu, Nawq naeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq heudeuq aqsurghaq la? Khoerngae, Yaqkov aerkhof naeq-eu, Heudeuq-aq, Miqyaer nae nawq-euq kuirlaf-anr ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-euq zaqdeuq mae. Khoernar, aqbur zaqkhav khoer nyiq ghaq hawr-eu aqyawfnyaf-euq zaqdeuq dawqpae oe-awr awbyav le-euq mae. Khoernar, Leraq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq khawf dawqpae oe-awr awbyav le-euq mae. Khoer maeqnan Laqgeqlar hawr-eu Yorsaev khawf dawqpae oe-awr awbyav le-euq mae. Khoernar, Ersawr Yaqkov-anr narhaq-eu, Uqsoe garpaer-anr oeluf-eu gar ngaq nae yamawr-euq armur khoerdeuq aqjeq laer aermawf-eu le? Khoerngae, Yaqkov aerkhof-eu, Ngaq-euq sanqpaq ngaq-anr haw-awr ghawqshaq bigaq-eu gharduq ma. Arlawq byacuf-awr nae nar Ersawr bafdoer nan haw ngae, zaqmiq aqbur tsawrhaq ma oeq ghaq jawr, zaqdeuq jir jawr jawr, aqsurghaq heudeuq laer nar, Yaqkov haeq nuinanq nuiyu anr-eu taef-aer maqngeur. Aqyawf Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu sarkir kamq gar yamawr-a de. Teudeuq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae, Miqyaer nae ngaq-anr bijawr le-euq mae laer aer-awr nae, arlawq, Yaqkov Ersawr-anr awbyav-awr nae uqduq tanq-eu lof-aer oe-awr nae, maqtiv maqtawv hawr aqyawfmaf-euq zaqdeuq jir oe-awr nae-euq aqyawf-anr uqduq tanq-eu mae. Haer teumirnae aqma aqda deuq nuinanq nuiyu ya anr dzaw-a de. Zaqdeuq khawf nuima nanqyu ni ghae-awr nae yawzeu baw nyani, Yaqkov yawzeu baw naeq-eu mirnae, zaqdeuq jir miqzaq deuq jir yawzeu baw mae. Khoertav nar, maqhuiq ghaq, Leraq hawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq oe-awr nae awbyav-awr uqduq tanq le. Khoertav nar, arsaq saq-eu ghaq Laqgeqlar khawf oe-awr nae awbyav-awr nae uqduq tanq-eu mae. Aer heu-aq ngaq-euq maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv ma laer aernaeq-eu gharduq lawr. Ersawr hawr nga, or, nawr khawf maqgar nga maqgar. Maqhuiq maqnyir maqtiv maqtawv sheuqle laer dur-awq. Aqjeq aernar heu-aq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq maqngeur de. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae yawbanq yawlanr yawkaf yawsher yawjawf yawlav ghae-eu tsawrhaq-anr khawf Miqyaer-anr zmq-eu gar lof-aer aqdui dzeurlaf ngae, aqjox banq aqjox jawf aqjox laf law hawr khawf Miqyaer aqdui-anr zmq mawf-eu mae. Aqmeq. Aqdui aqyawf nae bi zmq nar, haeq teumirnae lar-awr nae uqduq tanq-anr nar, Ersawr par narhaq mae. Heudeuq maqngeur, khoerngar garpaer lar nga, baq mur mur-aer can nga lawr, khoerdeuq aqgeu deuq-a aqjeq la aernar, haeq khoer mae. Yaqkov jeqzaq khoermyav ni bif ghae-awr, khoer-aq, nawr ngaq-anr bi hageuf laer ma, ngaq-anr ghawqshaq bi gaq-eu laer le, ngaq-anr ghoer bimr-eu laer, nawq-anr tanqshar-eu jeq pyeuf ma, nawq-anr bifnaeq-eu lafsawq ma laer, Yaqkov Ersawr-anr aernaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae, haeq, heunavni saefle laer, dzeurlaf ngae 20 khof-anr saefle laer tae-euq khoer nymr pov-aq, byacuf taq-awr nae ngoer ngoer-aer yawmuiq par-aer jacawq nya-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Aqmeq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, arnavni muir-eu khawf Miqyaer bi tsaq bi dzoerler nya-eu mae. แม้ขัดแย้งกันแรงแค่ไหน พระเจ้าก็ทำให้เกิดการคืนดีกันได้ Arlawq, nargawr arnavni doer-eu khawfni tiqnan-aq, Miqyaer bi ghaqler nya taef-a. Arlawq, Haeq teumirnae Yaqkov hawr Ersawr tsaqler dzoerler-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 aqjeq laer aer laer, dawq yawnanq nanq-aer ngaeq-eu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-awr, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq lavnyaev-eu mae. Arlawq, nuima baw nuima nar-eu nuima paer-eu teu-aq, miqdzaq dofluf-eu lof-aer dur nga. Arlawq, dawqkhav ngaeq ghae nar laer miqdzaq baw nyaev-eu lof-aer, aerlawq khawf dawqnanq ngaeq nar, arcuiv ngaeq nanq nar, khoerjeq jaqlaer maqle nar miqdzaq, nuipaer miqdzaq khoer, nuinar miqdzaq khoer, arlawq lawr-aer bi luf-eu arlawq. Teumirnae nanqyuni nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer Yaqkov janr-euq mirnae khawf aqngeur mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 33 deuvzaq 5 lafkhoer awqsoeq gui-eu gar nae tiqpov par gui nar, Ersawr Yaqkov-anr dzoer-eu laer caevghae-awr, Yaqkov-anr byarcuf-awr maeqsaw sawr naeq-euq mae. Khoernar, kawqlanr byarcuf-awr aqyawfnyaf ngoer-euq mae arlawq. Ersawr hawr Yaqkov byarcuf-awr nae ngoer-euq. Arbar heu-aq, dzeurlaf ngae Ersawr guvlar paq heu-aq, saefle laer aer-eu beu. Teumirnae Yaqkov khawf guv guv mae nawq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-euq nuima lavmuiq naeq nga, lavpar naeq nga. Yaqkov irnov yagui mawr mae. Yaqkov Ersawr aqjeq laer aernaeq, ngar nawq-anr mawr-aq Miqyaer mawr-euq gar dur nya laer aernaeq-a. Teumirnae haeqgar aertaq gar hawngae, Ersawr nae Yaqkov janrnaeq-eu khoer-aq Miqyaer-euq nuima mawrlar. Sanqpaq Yeqsur-euq nuima mawrlar. Byov ir-eu aqli-euq aqda khoerghaq-euq nuima-anr durlar. Teumirnae Miqyaer-euq shaevdzeuf mawrlar. Teumirnae maqmuiq-eu tsawrhaq nuima yawdoer-a laer aer lawr hawrkhawf, Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer gar mr nar, Miqyaer-euq shaevdzeuf bidov lar nya. Aqmeq. Nawr khawf lawr, nawr khawf tiqghaq paq-anr paerluf le laf. Nawq-euq baqdanae nawr paer-eu nawr diq saef mawf-eu khawf, Miqyaer nawq-euq lafkhoer gar bimr nar, Miqyaer-euq shaevdzeuf bidov lar nya mae. Haeqgar Yaqkov deuvma 15 deuvzaq 20 heu-aq, de aqnyir ghaq irbyov ghae-awr nae pyur zmq dzae jir-awr nae noeqganr lar-awr nae ghoflar-awr nae ghoflar ngae-aq, aqda ghaq nae mr-euq ngaq jeq, aqda-euq mrghaer ngaq ghaer arlawq heu-aq aqda ghoer mr-eu ngaq jeq aer sher. Aqdui ghoer yamr-eu ngaq jeq aer sher. Khoer mawrlar de, Yaqkov, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 21 kawv lof-aer tiq nyiq smr. Khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr, aqyawf-euq kawqlanr-anr byartaeq taq-awr maeqsaw saw-euq mae. Arcuiv durler nga laq? Ersawr nae Yaqkov-anr janrnaeq-eu hawr-eu, aqda ghaq nae byov ir-eu aqnyir ghaq-anr janrnaeq-eu durler nga laq? Arlawq, hae aqnyir ghaq byov ir-eu khoer noeqtmq khar maqza. Aerkhawf aqyawf noeqganr lar-awr nae, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer ngar irkanr ghofle nar, zaqyo laer maqngeur, zaqkhav khawf geufler ma laer aer-awr nae, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer aqyawf da jawrgar ghofler ma laer aer ngae tiqjawr, aqyawf da dawqluf lawr hawr nga. Tiq hawmawr, nyiq ghawqshaq gaq-awr, smr caevghae-awr, oe, byarcuf ghae-awr, ngaq maeqsaw saw-eu mae laer aertaq. Hae heu mae, aqdui Miqyaer jawrgar le ngae, heu ngaq jeq aqdui janrnaeq laf. Hawr nae aqdui, Aqda Miqyaer-euq nuima anr-awr nae, Miqyaer nae Ersawr-anr nuima teubi pi-euq lof-aer, Miqyaer jir aqdui-anr nuima heu bi pi naeqlaf luf-a de. Aqmeq. Teumirnae aqdui jir ya hawmawr-aq, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, nuima ghawqshaq ghae-eu tsawrhaq hawmawr nae aqjeq-aq ghawqshaq yagaq-a. Ghawqshaq gaq-eu taef maqgha, aqjeq ya janr-a, ya caev ghae-a. Ya caev ghae taef maqgha-aer, aqyawf-anr ya toeqciv-a, ya byarcuf-a, khoertaef maqgha-aer maeqsaw saw aernar, aqyanr heu hmq-aq, aqjeq laer aermawf lar nar dawqtsuif puir nar, Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq gar, maeqbawq bifnaeq gar, ghaq bifnaeq gar khawf aermawf-a de. Aqmeq. Teumirnae arnavni muir-eu khawf, Miqyaer tsaqler dzoerler nya-eu mae laer, haeq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq heu tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Arnavni muir-eu khawf, Miqyaer bi tsaq bi dzoerler nya-eu mae. Arlawq, haeq tiqdeuv, yaerbof tiqdeuv par haw ma ga. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Kali nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq-eu mae. De khoerjeq, aqdui tiqghaq tirghaq nuima lavpaer lar nya, nuima lavnar lar nya, maqyaef maryaef-aer nawq nar lar nya. Teumirnae Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq-a. Aqmeq. Teumirnae bi tsaq bi dzoerler-awq. Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-eu bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่าการให้เพราะต้องให้ Aqjeq laer aer nya laer, yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. Ngeur mae laq? De, nawr aqjeq tiqjeq mr-eu teu lawr, yamr-eu mirnae mr-eu navmaqtser, mrmawf-eu mirnae mr-aq muiqdzaeq-eu mae. Aqmeq. Yaerbof dzawzaq, yaerbof dzaw-eu teu nawr dzaw mawf-awr dzaw-eu teu-aq, yadzaw-eu mirnae dzaw-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Nawr aqgeu jeq yamr law-awr khawf, mrmawf-awr mr-eu teu-aq, yamr-eu mirnae mr-eu navmaqtser muiqdzaeq-eu mae. Nar teumirnae, bif-awr damq-eu heu khawfni, yabif yadamq mirnae maqngeur-eu, bifmawf damqmawf nuima keuv-awr nae bif-eu damq-eu-aq, muiqdzaeq-eu mae. De khoerjeq ardanq bae ngae-aq, Yaqkov Ersawr-anr nuima lavtsaq-eu laer, aqyawf-euq jeqzaq khoerdeuq bif-eu laer laejae-euq mae. Aerlawr khawf, arsaq saqlar ngae-aq, aqjox nga laer parhaw ma. Haegar 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 7 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer noeqtsaev taq-euq lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuv mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Maqdamq-aer maqghae nya-eu mirnae damq-eu jeq taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae. Aqmeq. Laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae aernar, damqmawf damqmawf-aer yadamq mirnae maqngeur. Damqmawf damqmawf-aer damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu mae, muiqdzaeq-eu mae. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, lafsawq bif-eu-aq, lafsawq bif-eu ghaq-anr garma pannaeq-awr, yawhuiq yawmanr tsawrhaq-euq maeqshi sheuqghae lef nya-eu mae. Arlawq, Yaqkov Ersawr bif-eu laer laejae-euq lof-aer arlawq, Yaqkov Ersawr bif-eu laer aqjeq laer, cifmyaef cifma 200 mawr, cifmyaef cifbuq 20 mawr, yawr yawrma 200 mawr, yawr aqbuq 20 mawr, zaq anr-eu lawtaw 30 ma, mawrner mawrma 40 mawr, mawrner mawrgaw 10 mawr, manq tanqlav ma 20 mawr, manq tanqlav aqpoer 10 mawr, dawqtawvluf 580 mawr teu, tsaqler dzoerler ni gharduq aqjeq laer arpoeq yabif peuq-eu mae. Nar teumirnae tsaqler dzoerler ni bif ma laer Yaqkov noeqtsaev taq-euq mae. Nar aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, Ersawr nuima muiqlar taq-euq khoertaef-aer maqngeur. Ersawr aqjeq laer aernaeq nga laer gui ghae ma. Arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 33 deuvzaq 9-awr nae, khoerngae Ersawr aer-eu, Aqnyir-or, ngar yawqjeq navluf tiqlof jav ma. Nawr kharjav-eu jeq nawr geuf-awq. Jeqzaq khoerdeuq tae ghae-euq khoer, 580 mawr khoer, ardov, nawr ngaq-anr ghawqshaq bi gaq-eu laer nawq-anr bif-eu ma lawr aernar, maqbif khawf gaq ma. Khoer bif-eu baqdanae gaq-eu maqngeur. Heu-aq ngar javluf ma. Nawq-aq nawr yurtaq-awq laer aernaeq nga arlawq. Haeq heu aqdui Miqyaer-euq zaq geuflar-eu, aqdui Miqyaer-anr tiqjeqpaq bifnaeq-eu mirnae-a laq? Tiqjeqpaq mr-euq mirnae-a laq? Maqngeur-a. Miqyaer javluf mae de. Miqyaer javluf mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq geuflar-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae le arlawq. Maeqhu paw deuvzaq tser-anr nae par gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov paraer-eu, Shar-eu ma. Teulof-aer taq aer naeqlaf. Nawr ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaq-eu ngeur nar, nawr ngaq-euq aqlaf-anr nae lafsawq yur naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-anr nuikhanr shir-awr, ngar nawq-euq myavpyawq-anr yamawr-eu heu-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr yamawr-euq gar dur-eu mir-a. Ersawr nae nawq-eu jeqzaq aqnyir-eu, aqnyir Yaqkov yurtaq-awq. Ngar javluf ma. Yaqkov, tov nar jir nga lawr, ngar ya tae khof nga laer aer mae laq? Ma, Yaqkov Ersawr aernaeq-a, ardov, tov taq aer naeqlaf. Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq nar yurgeuf naeqlaf-awq. Haeq heu mae, Miqyaer-anr bif-awr damq heu, Miqyaer geufmawf-eu mirnae Miqyaer nawr maqdamq nar aqyawf-euq gar maqmr nya mirnae laf laq? Maqngeur-a. Aqdui ghaq mae, Miqyaer-or, yawcuiv taef-aer damq nya-eu garkhawf nawr hageuf naeqlaf-awq. Tiqbyan ni maqmr nya-eu gar, kharmr nya-eu gar nawr ghawqshaq gaq-awr nae hageuf naeqlaf-awq laer Yaqkov nuima taq-eu lof-aer yataq-euq. Deuvzaq 11-anr nae, aqjox-aer ghae-awr nae khawf, ngaq nae nawq-anr kharbif naeq-eu lafsawq-anr hageuf naeqlaf-awq. Miqyaer ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, ngar kharmawf-eu jeq tiqbyan tiqlof jav-eu ma. Yaqkov yawkhav-aer tanqshar-eu mirnae, Ersawr yurnaeq-euq mae. Teumirnae Ersawr yur ngaq yur-aq, jeqzaq 580 khoer mawr. Aerkhawf, hae, Yaqkov maqbif-aer maqghae nya-eu mirnae bif-a laq? Aqyawf bif mawf-awr nae bif-aq. De, yabif-eu mirnae bif-eu maqngeur, bif mawf-awr bif-eu. Ersawr maqgeuf laer aer gar hageuf naeqlaf-awq. Ghoer mr ma laer. Teungae yamq lafkhoer-aq, muir-eu tsawrhaq-anr nae lafsawq maqyur-a, muir-eu tsawrhaq-anr lafsawq maqbif-aq, tiqpae zaq ma. Nar teumirnae haegar nae khawfni aqdui dzawgeuf-eu jeq dovlar mae de. Aqjeq jeq dzawgeuf-a laer tiq smr, yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bif mawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่าการให้เพราะต้องให้ Dzeurlaf ngae, Yaqkov Ersawr-eu jeqbir, lugeuf-eu, caegeuf-eu, shuirgeuf-eu, byawfgeuf-eu laer laejae-a. Aerkhawf, haeq heugar nae mawrlar nga laq? Aqyawf-euq daefzir parlar-euq laer. Maqlugeuf, maqcaegeuf, maqshuirgeuf, maqkhoeqgeuf-eu laer taef maqngeur. Ngar jav-eu jeq, ngar jav-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer Yaqkov sarkir par kamq nga siq. De, oqsoeq sarkir kamq lar-eu deuq lof-aer lawr, Miqyaer-aq yawmuiq nga, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq nga, Miqyaer guiqlanq bikeuv naeqlaf-eu mae, Miqyaer lavmuiq naeqlaf-eu mae laer, arlawq. 1 Tivmorseq deuvma 6 deuvzaq 6 aer-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu-aq, zawr myaq-eu jirjeuq pyeuf-eu mae. Arlawq, yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu jeq-aq, haeq heugar Yaqkov khawf javluf maqaer, Ersawr khawf javluf maqaer, maqjavluf lawnmr-aq aqjeq pyeuflar. Maqjavluf laer noeq-eu nuinoeq teu tanrjoe-euq nuinoeq-a de. Aqlor, ngar maqjavluf nya laer noeq-eu teu-aq, ngar maqza laer noeq-eu nuinoeq teu-aq, tanrjoe nuinoeq-a. Aqjox-aer dae dzaq paq nga, aqjox-aer dae geuf paq nga, aqjox-aer khoeqgeuf, aqjox-aer shuirgeuf paq nga laer nuima khoer hmq anrlar nar, maqyanr nar garmanr kaq-ir nya. De, dzeurlaf ngae, Yaqkov aqyawf tanrjoe-euq nuima anr mae. Aqjox shuirgeuf, aqjox dae geuf, aqjox myawfgeuf, aqjox lugeuf paq nga. Aerkhawf, aqyawf Miqyaer naeq-aer tanqpuq-awr nae, aqyawf zalarni gharduq maqngeur, bifni gharduq aqyawf sharnoeq nya lar-euq mae. Za-eu navmaqtser bif-eu-aq guiqlanq pyeuf-eu mae, laqkhaq caer-eu mae laer aqyawf ya dzawgeuf-awr nae, aqyawf jav-eu jeq-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu gar nuikhanr shir-awr nae bif peuq lar-euq mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byandui dui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqyawf-aq, povlav parlar-eu narsmr maqbaw-aer, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Arlawq, aqdui jav-eu, aqdui za-eu yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer taqngaeq de. Nuinanq nuiyu anr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nuinanq nuiyu anr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-eu gar Yaqkov daefzir nae mawrlar-eu mae. Arlawq, Yaqkov-euq lafsawq teu aqjeq laer aermawf nga. Yaqkov Ersawr-anr aernaeq mawf-eu khoer-aq, ardov, ngar nawq-anr maqluv geuf laer aermawf. Ardov, ngar laeq-ir mir-a, ngar laeq bymr tawv ma. Ardov, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Ardov, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ardov, nawr-aq ngaq-anr ardov, ardov laer kur maeq-aq, ardov laer maqkur-aq, aqjeq laer kur-aq, sanqpaq laer kur naeq. Nar yawqhar yawqha kuirlaf zaqkhav, yawqhar yawqha zaqkhav. Nar teumirnae, haeq teu mae, de khoerjeq aqcawq-anr taqhuiq-eu teu khawf lawr, ya taqhuiq-eu mirnae taqhuiq-eu navmaqtser, taqhuiq mawf-anr taqhuiq-eu teu-aq muiqdzaeq-eu mae. Aqmeq. De teu nuinanq nuiyu anrlar-eu baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu baqdanae teu anrlar nya mae. Arlawq, teu-aq dzawgeuf-eu Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqpov siq. Yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่า การให้เพราะต้องให้ Teumirnae, nuijer jir-awr nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer guiqlanq noeqmuiq-awr aqcawq-anr ghawqshaq gaq siqnya-awr nae nawr bifnya-eu jeq bifnaeq-aq, maqbif mawf-aer maqcaw-aer maqngeur-eu, yabif-eu mirnae maqngeur-eu, bif-eu damq-eu garkawv-anr tafler-eu nae khawf ni-eu, yabif yadamq mirnae maqngeur-eu, bifmawf damq mawf-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq noeqmuiq-eu noeqmawr-eu mirnae. Irpov-aq Yaqkov hawr Ersawr tsaqler dzoerler-euq gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq nga, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนดีกว่าทำตามคนอื่น De, aqcawq khar mr-eu lof-aer taqmr. De, khoerjeq taq-eu dawqdaq tiqdawq jav. เห็นช้างขี้ อย่าขี้ตามช้าง Kardawq jeq laer ya aer nya. Maqaer khawf ghaq yawqha nuima lafkhoer aernar arlawq de. Arma, aqcawq-anr haw nae aqcawq lof-aer yapyeuf yadur ler-a laer, ardzaeq-aer taqlaejae laer de. Khoerjeq Daqbir-euq garkawv aqduimaf noeqtaq nya taef-a arlawq. Aqgar 1 Saqmeuqlav deuvma 17 deuvzaq 39-anr civ gui ma de. Khoernar, Daqbir guirdeuv maeqtsoeq-anr Sawrluv-euq micaer dawq-awr garma can haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf keuka khoerdeuq-anr maqzmq haw-euq mirnae, Daqbir Sawrluv-anr aernaeq-eu, Ngar keuka heudeuq-anr maqzmq haw-euq mirnae, ngar keuka heudeuq-anr nae maqcan nya, keuka heudeuq-anr nae maqcan nya nya. Khoermirnae, Daqbir keuka khoerdeuq laedzae jir-euq mae. Arlawq, Gawrliryaq-anr deuv-ir laer ir ngae, arlawq, sanqpaq Sawrluv, ler-or, deuv-ir nar haeq heugar ngaq guirdeuv keuka dm mawf laer, Daqbir jir dm haw nga arlawq. Khoerjeq Sawrluv huiq khawf huiq, gur khawf gur nar aqyawf dm nga, arlawq, myavnuiv gar tanq le, arlawq, kan khawf kan mirnae maqcan ganr nyani-euq shaqsaef-eu mirnae aernaeq nga, Sanqpaq-or, ngar maqdm haw-euq mirnae, maqzmq haw-euq mirnae maqzmq nya nya laer laejae jir taq-awr nae, aqyawf-euq tsaq-oeq yur-awr nae lawr, laer yuif-aer aerma, lawrgawv khaqlo ngaq siq-or nae haeq gar arbeuv saef-ir. Miqyaer nawq-anr nawr bipyeuf ni baenaeq laf-eu gar nuikhanr shir-awr nae, nawq nae za-euq lafsawq teu zmq-awq. Aqcawq khar mr-eu, aqcawq khar pyeuf-eu lof-aer maqngeur. De, teumirnae, khoerjeq aqda hawr-eu zaq manq tanqlav tiq mawr tsanr nae meuq-eu ir laer ir ngaq. Nar, ir baebae ngae-aq, aqli ghaq manq tanqlav-anr bi tsiq-awr nae, nar aqcawq aer nga, zaq heughaq doer gar nae-aq, yawqha da mir bi can-awr nae, yawqha nae shawrshuq ni aqjeq can nga jeq zaq heughaq doer gar nae-aq. Nar, irzeur nar aernae, aqli aqli maqngeur nar nawr oeka, ngar dziqler-a laer aer nae, aqda ghaq dziqler-awr nae aqli ghaq tsanr nae bi can. Nar irkeuv nga, khoerdeuq aqjeq laer khaer nga, khoer aqda teughaq mae doer gar nae-aq, yawqha zaq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nyani-euq, yawqha mae shawrshuq ni dziqtaq-awr nae can nga teu-aq laer aernaeq nga. Aqli-or, maqngeur nar lar-awq, aqnyaf nyiq da zaqlof dziq nae ir ma. Nyiq da zaqlof manq tanqlav khoermawr dziq-awr nae ir nar khoerdeuq aqjeq par aer nga. Aqghoe, manq tanqlav tiq mawr jawr ma laer laqkhaq caer saef nga teu-aq. Ghawqshaq gaq maqsiq nya nya jawr nyiq da zaqlof davler nae dziq-aer nae can nga teu laer aernaeq. Dziq nar, or, tov nar maqngeur nga le-or laer nya. Manq tanqlav khoermawr baf nga, aqli nar teu paw baf ngar mawr baf ma laer. Baf-awr nae ir gar khoerjeq lawrdmr irtsaev laer irtsaev gar, manq tanqlav khoermawr teuvlar-awr nae, gaka ghae-awr ircuf gapuf saef. Garkawv kawv nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq anr la? Garkawv kawv nae aqjeq dzawgeuf-eu jeq anr la? Heu mae, tiq nyiq smr, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. Aqcawq kharaer lar-eu jeq-anr janrtsaq jir coer mae laq? Maqjanrtsaq jir coer-a. Yawqha aqjeq mirnae aqjeq ghae heulof-aer janr le laer siqduq-awr nae, เหตุและผล jav-awr nae sharnoeq sharsawr doe-awr nae mr-eu tsaq mae de. Aqcawq-anr janrtsaq-eu laer maqjanrtsaq jir coer-a arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 33, 12-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Ersawr aer-eu, Aqdui luv-awr garma-anr dov-ir kar-euq. Ngar nawq-euq maeqhu paw tiq ir tawq ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq siqnya-eu lof-aer, ngaq naeq-aer jawrluf-eu zaqdeuq yawnanq-a siq. Yawr cif myaef baqmaf hawr-eu mawrner deuq-euq lafkhoer, aqcoer dawr-eu deuq khawf huiq-eu mirnae, tiqnan-euq lafkhoer taef-aer ardzaeq-aer taekawr dzeur nar, jeqzaq dawqtawvluf shirjir nya-eu baw-anr. Teumirnae ngaq-euq sanqpaq, nawq-euq kuirlaf-euq maeqhu paw irtawq. Ngar jeqzaq heudeuq tae-awr, ngaq-euq zaq heudeuq sheuq-awr, khar daq coer-eu navni arlawr lawr-aer, Seqir gawqjawq paw ngaq-euq sanqpaq-anr taemir le ma. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq tiqdeuq nawq naeq-aer bijawr yaf ma. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Khoerlof-aer aqjeq ghae-eu janrjanr-aer par shaq-eu. Ngaq-euq sanqpaq ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Khoerngae nan-anr nae Ersawr Seqir gawqjawq paw ghof-ir-euq mae. Mirnae, byacuf jir-awr, Ersawr sawr kharngeur-eu jeq ja sawr ghaq-eu taf nar, Ersawr aer nga, Dzawq, aqnyir Yaqkov, tiqkawv lof-ir ma aernar, Yaqkov aqjeq aernaeq, Or, guirmaf khoerdeuq-aq, manq manq law taw deuq jeq-aer nae yawkawr can mirnae, or, tae nae maqgeuf nya. Zaq yawnanq anr mirnae, cifmyaef yawr maqaer, mawrner maqaer, ngaq-euq zaq jir myaq anr mirnae, nawq-anr maqtaeq ni nya laer aernaeq mae. Haer heu, Yaqkov aqjeq nga sharnoeq sharsawr nya-eu, aqcawq gharduq sharnoeq nya-eu, Ersawr lavtsaq le laer taef-aer maqngeur-eu lawr. Aqyawf ha-euq zaq aqgeu tiv jawrle laer siqnya. Haer heu dawq de, khar daq coer-eu navni arlawr lawr-aer laer aer-eu teu-aq, dzoeqdzaq mr-eu khoerdawq pyeuf-a. Dzoeqdzaq mr-awr nae oe ma, dzoeqdzaq yamr nga, yahaw nga, yapyav nga, yashar noeqkeuv nga, noeqdanr yadoe nga, maqbyaer nya nga, maqshar noeqkeuv-a, maqghae nya nga laer aernaeq-eu jeq pyeuf-a. Arlawq teumirnae, hae, ardov nawr irtawq cantae le ma laer. Aerkhawf, ngaq-euq tsawrhaq bijawr yaf ma. Aerkhawf, tsawrhaq par jawr yaf khawf ni par shaq nga laer, irtawq laer aer mirnae, Ersawr ghaq Seqir mirtsaq-anr arlawq heu-aq, Eqdoq mirtsaq, Ersawr jawr-ir-euq mirtsaq-anr aqyawf ghof-ir ghae-euq mae arlawq. Mirnae heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer dzawgeuf oe jeq tiqjeq, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนดีกว่าทำตามคนอื่น Teumirnae, Yaqkov Ersawr-anr maqmr caw-aq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq baqmaf-anr sharnoeq ngae, Ersawr-euq baqmaf-anr maqtae mir nya-eu beu, maqdur ler-eu beu, maqdur ler-eu teu maqmuiq-eu maqngeur-a, maqdur ler-eu teu aqbeugar-eu beu. Teumirnae, aqdui maqdur ler-eu teu maqmuiq-eu maqngeur-a de. Aqdui maqdur ler-eu teu beugar-eu gar aqdui ya hageuf coer-awr nae dzoeqdzaq yamr nya arlawq. Aqli tiq ghaq sanqbof dzaw-ir gar ir-awr nae-euq arlawq, aqyawf-euq cawq deuq nae bikhaeq-awr nae irkanr of lar nga. Miqyaer mae ngaq-anr huiq huiq taef-aer baenaeq laf-awr nae-euq, ngar ngaq-anr bae lawnmr-aq, huiq huiq tser bae-awr nae aqcawq-anr bi dawq ghaq nae bi dov ghaq, bi ter ghaq nya nga heu. Miqyaer mae tiqjeq ngaq-anr bae tsaq naeq laf. Sher, yawnuiv nyiq nuiv tsov khawf ngar ngeur bae lawnmr-aq, maeqshi paw tiq nuiv, narkhanq paw tiq nuiv bae le-eu aqjox bae-anr nya. Can-ir nar, can-ir nar, mardae arbawq mawr ler nar, sher, mardae arbawq jir aqjox bae tsaq nga. Shirni mir huiq huiq taef-aer arsiq mir huiq huiq siq. Arsiq mir huiq huiq ni bae-a, shirni mir huiq taef-aer laer, shirni huiq taef-aer bae ma, arsiq huiq taef-aer bae-a. Aqmuiq ngeur nar arsiq huiq ni bae le nar, shirni ni ma bae nar ghaq, aqheu maqtsaq nga. Jov arbawr irkeuv nae haersher heu khawf maqbae tsaq taq nga. Arbawr mir huiq huiq siq, arsiq mir huiq taef-aer, arsiq mir huiq taef-aer, arbawr mir huiq, heulof-aer yawqdawq ghofdov ghofdov Miqyaer-anr maqtsaq nga laer jawrgar laer, jov arsiq aqyawf uqduq gaqdaf le nae, or, Miqyaer bae tsaq nga, bae tsaq nga. Bae tsaq nga, maqbae tsaq nawr aqjeq-aq, mardae arsiq huiq ni bae lawnmr aqjeq jeq-aq. Gaqsaef-eu beu arlawq, khoerngae, bae tsaq nga. Teumirnae dawq ghofdov coer-eu maqjawr-a heugar arlawq. Yanr de nymr mardae arsiq bi gale ghawq-anr nawq-eu duq-a. Maqsiq teumirnae mardae yadzaq myaq-eu jeq mae. Aqkar nar, tsersiq huiqsiq nuikhanr maqshir-eu laqkhaq maqshir-eu tsawrhaq myaq nga laer bi noeqpov bi noeqpar lar. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq yawqha pyeuf-eu nuikhanr shir-anr aqcawq lof-aer taq pyeuf mawf. Nawq-anr bae-eu teu-aq bae tsaq taq mae. Miqyaer ngaq-anr bae tsaq taq mae laer sher. Ngar pyeuf-eu nuikhanr shir ma. Ngar aqcawq-anr maeqjir maqjir. Aqcawq tiqghaq-iq ngaq lof-aer maqpyeuf dur nya. Ngar aqcawq lof-aer maqpyeuf. Aqcawq lof durni maqlaejae. Yawqha pyeuf gar nuikhanr shir ma. Aqmeq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof tiq nyiq smr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Miqyaer nuima tsaq-eu smq tiv jav nga laer mawrlar-aer gar arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq-a laer, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, hawr-eu byan-eu jeq. 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr. Khoerjeq, Kalizaq geuflar-eu teu yawmuiq mae. Yawmuiq mae, Kalizaq geuflar-euq. Aerkhawf, yawmuiq navmaqtser-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq aqjeq-a. Nanr nae aqyawf naeq-aer cawq bi cawq mawf-a. Aqyawf nae jawrnan yawqjaw navluf uqduq tanqnymr bi dav mawf-a. Aerkhawf, teu taef-aer maqghaq siq. Jawrnan ngae uqduq tanqnymr dav-eu taef-aer maqngeur, tiqbyan byanni nar, jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae 6 nan khawf, aqyawf naeq-aer cawq bi cawq-awr, aqyawf-euq danzar geuf-awr nae sarkir bi kamq mawf-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr nawr bipyeuf-eu teu-aq, tsaq mae de. Miqyaer baetsaq daeflaf mae. Teumirnae nawr pyeuf-eu nuikhanr shir-awr nae aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geuvni aqjeq yamr nga, aqjeq yalaejae nga, artiv gorlarni aqjeq yamuiq yapar lar nga laer lavmuiq lavpar-awq. Yaqkov jir yamuiq yapar lar-eu jeq jav mae de. Iqnan hawghae ma. Teumirnae Yaqkov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerle gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma. Aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geuvni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนดีกว่าทำตามคนอื่น de. Yawqjeq yawq yawqghaq yawq taqgeuf arlawq. Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov hawr Ersawr tsaqler dzoerle gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Nanr nae Yaqkov laejae-awr Irsaqleqlav dm dav-awq. จงถอดยาโคบแล้วสวมใส่อิสราเอลทุกๆ วัน Yaqkov aqsurghaq, Irsaqleqlav aqsurghaq, Yaqkov laer aernar jaqmyawf maershuir lugeuf ghaq laer aermawf nga. Irsaqleqlav laer aernar, Miqyaer nae bidawq ghaq-eu, Miqyaer-anr dawq ghaq-eu, Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu ghaq, Miqyaer-euq dzoeqda laer aermawf nga. Teumirnae jaqmyawf laejae-awr nae Miqyaer-euq dzoeqda dm dav. Yawoer ghaq laejae-awr yawshuif ghaq dm dav. Lormav deuvma 7 deuvzaq 19-anr nae 21 lafkhoer aer-eu, Ngar mrmawf-eu yawmuiq jeq-anr maqmr ni, ngar maqmr mawf-eu yawdoer jeq-anr mrluf-eu mir-a. Ngar maqmr mawf-eu jeq-anr mr-eu ngeur nar, ngar mr-eu maqngeur-aer, ngaq-euq lafkhoer anr-eu iqbax mr-eu mae. Khoermirnae, ngar zanr heu tiqjeq-anr povmawr-euq ma. Ngar yawmuiq jeq mrdov laf-eu laer ghae ngae, ngaq-euq lafkhoer nae yawdoer jeq khawf mrdov laf-eu laer ghae-eu mir-a. Miqyaer-euq zaq khawfni-euq tiq ghaq-euq lafkhoer nyiq ghaq anr-a de. Yawoer ghaq hawr-eu yawshuif ghaq, arjeq tif hawr-eu arjeq nyiq, aqdaq tif hawr-eu aqdaq nyiq. Teumirnae haeq heu nyiq ghaq guirdeuv deuvluf-aq, guirdeuv deuvluf-eu Yaqkov ghaq yawoer ghaq, Irsaqleqlav yawshuif ghaq, maqsiq nawq-eu daefzir-anr aqgeu ghaq ghaqler luf laf-a. Yaqkov laq, Irsaqleqlav laq, maqngeur nar 50 50 laq, tiqpav tiqpav laq. Arlawr lawr-aer Irsaqleqlav nae Yaqkov-anr bi ghaqler dzaeq-awq. Yawshuif ghaq nae yawoer ghaq-anr bi ghaqler dzaeq-awq. Guiqlanq saflar pawnae shiqshaq jir-anr bi ghaqler dzaeq-awq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18 lafkhoer aer-eu, Nawmaf shiqshaq-eu nuikhanr-anr maqya mrcaw ni, muiq-eu saflar-euq lafkhoer can-awq. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq-eu nuikhanr-aq, muiq-eu saflar-anr lavtsoeq-awr, muiq-eu saflar khawf shiqshaq-eu nuikhanr-anr lavtsoeq-eu mae. Nawmaf mrmawf-eu jeq maqmr nyani, heu nyiq jeq luf tiqjeq tirjeq muir-eu mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar nae nawmaf-anr bisheuqghae nar, nawmaf zanrdawq-eu lafov maqpar jawr-eu mae. De, aqdui-eu tsawrhaq yawshuif ghaq saflar, Miqyaer-euq zaq tsawrshawr pyeuflar-euq khoer, Miqyaer ghoe nae daef nar, arlawq, shiqshaq nuikhanr ghaqler nya mae. Heubir teu aqjox zaw nya-eu ma. Mrmyawq-aq, yawqjeq navluf yawkov nae yawawr-anr gaqle-eu beu arlawq. Mir heubir teu yawkan mae laf. Tiqghaq navnav yawpyar mirnae yawpyar jeq yawpyar maqpyar taq. Tsawrhaq aqyar yar ghaq dziq-anr nae can-a taq. Yasiq tsawrganr-eu paw nae zanr nyiq jeq jav nga. Gravity aernar, mrmyawq yawgor nae yawawr-anr gaka-eu. Aerodynamic aernar, yawgor nae yawawr-anr gaka-eu baoq-anr ghaq-anr ghaqler-eu jeq laer, maeqhu paw irni maeqnan paw gheunaq-eu jeq-anr ghaqler-eu, laftav paw ledav ni lafov paw gheukan-eu jeq-anr ghaqler-eu baoq nga. Aerodynamic aernar, teumirnae heubir teu aerodynamic ghoe-eu mirnae, mirtsaq-anr nae zawgor nae zaw nya. Haer heu mae, aqdui Kalizaq-euq lafkhoer de, Yaqkov-aq mirtsaq-anr gheu awv-eu gravity arlawq, แรงโน้มถ่วงโลก khoer lawr, narkhan paw gheu khof-eu lafov paw gheu ka-eu baoq pyeuf nga. Aerlawr hawrkhawf yawshawr saflar mirtsaq-anr gheu ka-eu baoq-anr ciqgor-eu baoq-anr, narkhan paw gheu khof-eu baoq-anr ghaqler-eu maeqhu paw ir ghae-eu baoq anr-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-euq baoq-aq, dunamis aerlawq, dunamis nar bafpur miqsiq laer khawf aermawf-a de. Nar miqdzaq bif-eu baoq arlawq, dynamo hawr dynamite arlawq. Teumirnae haeq heu zanr nyiq jeq jav, nawr aqgeu jeq-eu zanr zmq le. Aqgeu jeq-eu zanr zmq le. Yaqkov-euq zanr laq, maqngeur nar Irsaqleqlav-eu zanr laq, shiqshaq-eu zanr laq, maqngeur nar saflar paw-euq zanr laq. Tsawrhaq smr jeq jawr nga. Ardanq bae-eu jeq-aq Kalizaq maqngeur-eu deuq, Kalizaq maqgeuf lar-eu deuq, nyiq jeq tiqjeq-aq Kalizaq geuf-eu deuq. Aerma, Kalizaq ma laer aer nga. Saflar kakhof-eu jeq za nga. Yaqkov arlawq Beqdeqlar mawr nae haeq Kalizaq geuflar-euq mae. Aerlawq hawrkhawf Kalizaq maqngeur-eu lof-aer maqbeugar. Uvlar mya, jaqmyawf maershuir, iqdaeq iqcae ghawqmyani jav siq nuima huiq janr ghae-eu arlawq. Aerlawq hawrkhawf haeq heugar Peqmiqlar-anr Miqyaer-anr mawr nae Miqyaer-anr dawq-awr nae Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrmyanr myanr par naeq-aq Yaqkov laer maqpar ngeur mae de. Irsaqleqlav laer maqngeur. Iqbaxzaq laer maqpar ngeur mae de. Tsawrshawr laer, naeqzaq laer maqpar ngeur mae de. Miqyaer zaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae haeq Kalizaq aqjuq pyeuf-eu khoer arlu pyeuflar-euq lof-aer, arlawq aqjuq zaw nya mae laq? Aqjuq maqzaw nya. Arlu zaw nya mae laq? Arlu zaw nya-awr nae yawbuf maqdzaq-eu uqtaf yawcoer aryaef-anr cuvdawr-eu mae. Haeq teumirnae Yaqkov daefzir hawngae aqjeq-a laer dzawgeuf nga jeq tiqjeq, nan-anr nae Yaqkov laevdzae-awr Irsaqleqlav dmdav-awq. จงถอดยาโคบแล้วสวมใส่อิสราเอลทุกวัน Danqbae deuvma 33, 37-anr nae gui ghae ma. Aerkhawf, Yaqkov-aq, garma dov-ir-awr, Surkov-anr irkeuv ngae, aqyawf jawr-eu gharduq nymr tiq nymr hawr-eu jeqzaq-eu gharduq saeqghawv ghawv-euq mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr-anr Surkov laer myanr-euq mae. Khoernar, Yaqkov Paqdan Aqlamq-anr nae oe-awr, Kaqnaq mirkhanq Sheqkmq meuq-anr yawmuiq-aer ghofkeuv le-euq mae. Aqyawf meuq khoermeuq-eu dawqpae saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Khoernar, Yaqkov pyur 100 khoer bif-awr, Sheqkmq-euq aqda Haqmor-euq zaq-euq aqlaf-anr nae aqyawf nae saeqghawv ghawv-euq mirtsaq khoertsanr zeur tsaev-euq mae. Khoernar, aqyawf khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Eqlar Eqloqheq Irsaqleqlav laer kur-euq mae. Haeqgar Yaqkov khawf mawrlar, Irsaqleqlav khawf mawrlar. Yaqkov mawrlar-eu aqjeq mawrlar, nymr tsov gar nae, aqyawf-euq aqda mawf-euq Aqbyaqhaq nymr maqtsov-aq, Irtsav khawf nymr maqtsov-aq, khar ir gar saeqghawv ghawv ghawv-aer jawr-aq, heu Yaqkov mawrlar. Nar, jeqzaq gharduq nmr-aq, saeqghawv ghawv, Surkov laer kur-eu teu aqjeq mirnae kur-aq, aqyawf tsawrmyanr Yaqkov laer mirnae laf? Maqngeur-a de. Surkov laer nar saeqghawv laer aermawf nga. Uvlar mya laq? Saeqghawv yawbui aernar, Surkov yawbui laer kur-a de. Yaqkov mirnae Surkov laer kur maqngeur-a de. Nar, Hae aqyawf aerkhawf khoergar nae caevpar ir-awr nae sheuqkmq-eu dawqpae jawrler-aq, aqyawf tiqjeq janrlaeq-aq, Miqyaer-aq Beqdeqlar-anr ghoflar laer aer maeq lawr. Aqyawf Miqyaer mawr baebae ngae noeqtaq nya ma laq? Heugar ghoflar ngae laer aer maeq lawr. Yaqkov yawmuiq tiqjeq-aq, Ersawr maqcan tae-ir-aq, Kaqnaq mirtsaq pawlar mae. Aerkhawf maqler keuv-aq le. Irsaqleqlav arcuiv mawrlar mae. Aerkhawf Yaqkov khawf par mawrlar. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer nar, heugar jawrler-awr nae, hae mirtsaq khawf par zeur ngaq siq, par lavzif laer par ghae ngaq siq. Nar aerlawr khawf, Irsaqleqlav aqjeq mawrlar laer nar, lawrduq tsov-eu aernar, uqduq tanqnymr tsov-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr sharpov-eu laer aermawf nga. Nar lawrduq khoer tsanr tsov-awr nae aqjeq laer kur nga nar, Eqlar, Eqloqheq, Irsaqleqlav. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf-a. Eqloq teu khawfni Miqyaer gar nae lar mawf aermawf. Teumirnae heugar aqjeq laer aermawf nga. Miqyaer-aq Irsaqleqlav-euq Miqyaer mae. Ngamaf aer caw de, Miqyaer-aq Irsaqleqlav-euq Miqyaer mae. Hae heu Irsaqleqlav laer mawrlar mae. De heu-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov nae can-euq garma nga. Aqbyaqhaq lar ngae haeq gar Kaqlaqdaer mirtsaq Baqburloq mirkhanq-anr nae lar-awr nae haeq ba Haqlav meuq-anr nyiq naq ler-a. Haqlav aernar nyiq naq laer aer. Haeq teumirnae heupov Yaqkov le-eu de, Yaqkov le-eu teu yawpuir lawr siq nar ngeur teu le-awr nae ghofle-euq gar ghofle-euq mae. Nar ghofle-awr nae, arlawq, sarjax-euq mirtsaq-anr ghofle ngae, arlawq, haeq gar heupaw nae uq-anr le nga. Jaqbov lawrbaq-anr tsaev-euq laer aer-eu teugar arlawq, nar Paeqniqlar-anr dawq maeq lawr Miqyaer nae. Nar aqyawf khoerba Beqdeqlar-anr ghof-ir cae, Beqdeqlar-anr maqghof-ir ni, aqyawf-euq aqda mawf khoerba Haqlav meuq-anr nyiq naq-ir-euq lof-aer, Yaqkov khawf nyiq-euq sheuqkmq-anr nyiq naq nyiq naq jawr-a. Aqkar pov yamawr mae. Nyiq naq-euq mirnae, tiqpov taef-aer Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, arpoeq yabif-eu, zawr doer-eu arpoeq, Dirnaq yaeqbawq saerlu-aer bighae-euq khoer, Yaqkov anr-eu mirnae, tiqpov taef-aer Irsaqleqlav Miqyaer, Irsaqleqlav Miqyaer-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer mar-iq Miqyaer-euq nymr jawrcaeq Beqdeqlar aernar Miqyaer-euq nymr laer aermawf-a. Heugar maqghof-ir keuv-ir ni, arlawq, Surkov-anr nymr tsov, arlawq. Teumirnae haeq gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer tiqpov par-aer ma dzawgeuf-eu jeq. Nan-anr nae Yaqkov laevdzae-awr Irsaqleqlav dm dav-awq. จงถอดยาโคบแล้วสวมใส่อิสราเอลทุกๆวัน Arlawq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 22 nae 24 keuvni aer-eu, nawmaf dzeurlaf ngae mr-euq yawqha-euq mrjeq sharkawv yawoer khoer laevdzae yaf-awq. Tsawroer khoerghaq jaqmyawf maershuir anr-eu nuikhanr nuilov-euq baqdanae cawv-ir duidui luf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif bi lavshuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Tsawroer ghaq laevdzae-awr tsawrshuif ghaq dm dav-awq. Yaqkov laevdzae-awr Irsaqleqlav dm dav-awq. Iqbaxzaq laevdzae-awr tsawrshawr dm dav-awq. Arlawq, haegar Yaqkov lawrduq tsov-eu khoer-aq, Irsaqleqlav Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer mae nawr-a laer Miqyaer-anr jaceuq-eu arlawq. Mirnae Yaqkov pyeuf ngae aqjeq-a laer, aqyawf zaqhuiq zaqnyir tser-eu maeq noeqtaq nya ma laq? Maqtiv maqtawv-a maeqhu paw, Ersawr saeflar nar teudeuq-eu, maqtiv maqtawv hawr-eu maqtiv maqtawv deuq zaq-anr bisaef-awq laer aer-eu. Aerkhawf, irnov par-awr ma guiqlanq tiqhuiq-aer aqyawf maeqhu paw caev pu. Heu khoer-aq Yaqkov mawrlar zaqhuiq zaqnyir tser-eu mirnae, aqyawf paeqzaq gardzaq garkawv teu baqdanae, or, tiqjo sar tiqjo, tiqzir sar tiqzir garkawv jav yaf. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Ersawr jawrgar maqir-aq. Arlawq, khoerjeq Seqir meuq-anr oema aer-eu khoer maqir-aq de. Maqsiq, arnan hawr noeqganr lar-euq mirnae maqsiq, jaqmyawf myawf-eu law maqsiq, haeq teu Yaqkov nga laer dawrcoeni maqghae nga laer mawrlar de. Nar nymr tsov-euq mae. Saeqghawv ghawv ghawv-aer can-eu arlawq. Nymr tsov aernar lavzif-eu, nuima huiq-eu, jawrzif-eu laer aer jeq pyeuf-a. Nar khoer jawrzif duq maqngeur-a khoer-aq, aqyawf-euq jawrduq jawrzar maqngeur gar lavzif-eu khoer-aq Yaqkov mawrlar-eu mae. Khoertaef maqngeur, Beqdeqlar-anr maqir keuv-aq. Gardzaq garkawv dovlar-awr nae taef-aer irkeuv maeq irkeuv-aq. deuvma 35-anr irkeuv mae. 34-aq, deuvma 34-aq, Dirnaq yaeqbawq saerlu-aer bighae-aq, sheuqkuq meuq-eu dawqpae jawr ngae, haeq teu aqyawf tiqpov taef-aer irkeuv lawnmr-aq ghaq lawq. Yaqkov laev dzae-awr nae Irsaqleqlav geuf lawnmr-aq, nar, guv coer-eu guv-eu nuima khoer ghoflar-eu siq maqmyanr kaq-anr, arlawq, aqcuiv, arlawq, guv guv tsir tsir ghae khoer, hae maqsiq, nawq-euq lafkhoer khawfni-euq, arlawq, yawoer ghaq lawr. Iqbax aryoeq khoer lawr, shiqshaq piluf-eu mirnae laer aer-eu khoer lawr, haeq heu anrlar nya de. Aerlawr khawf, Irsaqleqlav aqjox ghae laf? Irsaqleqlav aqjox ghae laf aernar, nuima khaqduq ni maeqhu awqceuf ghae mae lawr. Haeq khoer-aq, ngar Miqyaer-anr tanqpuq-eu mirnae maqguv. Nar nuinanq nuiyu anr mae lawr. Shiqpov awbyav awbyav-aer Ersawr jawr-eu gar le-euq nar sarkir kamq mae lawr. Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf. Haeq teu sarkir kamq-eu teu-aq, Irsaqleqlav mawrlar mae de. Miqyaer-aq nawq-euq Miqyaer nga. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu jeq, Miqyaer guiqlanq bikeuv naeqlaf mae laer aer-eu jeq. Hawr nae guiqlanq pyeuf-eu, guiqlanq pyeuf-eu aer khoer-aq, yabif-eu mirnae bif-eu maqngeur lawr, bif mawf-awr bif-eu, ngar guiqlanq za-eu mirnae guiqlanq pyeuf ma laer aer-eu teu-aq, haeq heu tsawrshuif-eu shaevdzeuf pyeuf mae de. Nar arsaq saq-eu jeq aqjeq laer, Miqyaer-anr uqduq tanq-awr lawrduq tsov-eu mae. Arlawq, heugar aqjeq laer kur-aq laer, Eqlar, Elohe, Irsaqleqlav. Miqyaer-aq, arjeq-euq Miqyaer mae. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-aq, Aqmeq. Haeq teu-aq Irsaqleqlav mae de. Teumirnae haeqgar Yaqkov Ersawr naeq-aer tsaqler dzoerler-euq garkawv nae dzawgeuf-eu jeq, ardanqbae jeq aqjeq laer, tsaqler dzoerler ni gharduq nuikhaq hawr-eu nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. ต้องมีความกล้าและความถ่อมในการคืนดี Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, arnavni muir-eu khawf Miqyaer bitsaq bidzoerler nya-eu mae. แม้ขัดแย้งกันแรง พระเจ้าก็ทำให้เกิดการคืนดีกันได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่าการให้เพราะต้องให้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตน ดีกว่าทำตามคนอื่น Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, nanr nae Yaqkov laevdzae-awr Irsaqleqlav dm dav-awq. จงถอดยาโคบและสวมใส่อิสราเอลทุกๆวัน Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae Yaqkov Ersawr nae tsaqler dzoerler nya-eu lof-aer, ngaq ha khawf nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawq nae tsaqler dzoerler nya-awr nae, tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerler nya lar-euq ma. Or Aqda-or, nawr heugar nawq-euq guiqlanq dawq, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr tiqghaq paq-aer yatsaq yadzoerler-eu jeq javlar nawr garmanr-awr nawq-euq baoq nae toeqciv-awr nae bitsaq bidzoerler nar, nawr maqjanr nya-eu tiqjeq, nawr maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Hawr nae nawq-anr maqya siqnya-eu tsawrhaq jawrlaw nar, nawq-anr bisiq nya lar, nawq nae bitsaq bidzoer lar, Miqyaer-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer bi aer nya lar. Yaqkov Miqyaer nae dawq-awr nae aqyawf-euq daefzir parlar-euq lof-aer, ngaq ha-euq daefzir khawf nawq nae cawqcawq ngae, nawq-anr guiqlanq shar ngae, nawq-anr jaceuq ngae, nawq-euq dawq gui ngae, nawq-euq dawq narhaq ngae, ngaq ha-euq daefzir lavmuiq lavpar naeq, lavshawr naeq, lavzif naeq. Aqda-or, nawr nawq-euq tsawrhaq dawqpae jawr nae, Yaqkov-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu lof-aer ngaq ha-euq daefzir khawf lavmuiq lavpar nya mae laer jan. Yaqkov Ersawr nae tsaqler dzoerler nya-eu lof-aer ngaq ha-euq daefzir lafkhoer, nuima nar nuima baw nuima jawr nuima paer-eu maqtsaq maqdzoerler-eu jeq jav garkhawf, nawr bitsaq bidzoerler nya mae laer jan, jan-eu yaqlar ngae tiqjawr nawq-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Nawq-euq dawq, nawq-euq saqjaq aertaq gar ngaq ha jan, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr nawq-euq guiqlanq bikeuv lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar.